Sou, ech begréiss dech dann zu enger Episode vun Animal Crossing New Horizons hei um Channel vun Team Lëtzebuerg. Et ass net den Eric den eng Kéier Part mécht, mee den Bendy-Key hei, well haut wäerte mer hei a Fischtal, ja ja fir den Numm kann een dat da mol erëm maachen, eng Kéier Video presentéieren, wou mer iech weisen all d'Fësch aus dem Spill déi et ginn. Lo am Dezember war et fir mech dann dee leschte Fësch deen ze fänke war. Et ass ee ganz ganz klengen, deen der elo gläich wäert gesinn. An ech kann iech nëmme esou vill verroden, et wäert zimlech einfach ginn. Wat wäert an dësem Video geschéien? Mir gi lo grad hei duerch Fischtal e bëssen en Tour dréinen a spéiderhi presentéieren ech iech dann alleguer de Fëscher déi et ginn. Dir kritt och hei am Video alles markéiert bëssen wéini se ginn an ech ginn iech och nach e puer Informatiounen a wéi engem Kontext se eben ze fanne sinn mat eben der Hëllef vun Animal Crossing Wiki, wou een wierklech alles eng Kéier gesäit. An ech denken, Dir kënnt jo denken, wisou och Fischtal Fischtal heescht, well ech e Freak, e Fanatiker ëmmer war an deem Spill fir ze fëschen. An Dir wäert elo hei eng hallef Stonn mat mir hei verbrénge mat der Stëmm. Dat Ganzt kënnt der elo eben nokucken. An ech menge voilà, ech hat richteg geschnidden, do ass en dann, dat mer dann och da live eng Kéier gesinn, wat gesot gëtt, wann de leschte Fësch gefaangen huet. Et ass de Stint, dee mer nach gefeelt huet. An dat giff jo dann heeschen, seet och mäin Charakter, dat mer alles hätten. All Fëschaarte sinn domadder gefëscht ginn, geaangelt ginn, besser gesot. Ech maache mer nach hei e Screenshot an mir gesinn elo och, dat mer eis Meilensteng dee Moment, d'Ichthyologe hu mer d'Angelroutenexperte-Status elo erreecht a mat 80 Fësch am Spill ze kréien, gesitt der jo och bëssen, ech hunn 23 drëtten ugefaang mat spille plus minus ëm dréi, vläit den 22, ech weess net, ob ech am Ufank eng Aangel hat an bis de 6. 12 huet een awer da d'Méiglechkeet gehat alles ze kréien. Et hätt een och scho kënnen éischten Dezember et bësse hikréien, mee dofir hat ech elo keng Zäit. Dir gesitt och do 5.000 Fësch ze fänken, sinn ech bäi 2.200. Ech ginn dat bësse méi gemittlech un, ganz einfach wisou, wëll ech dat Spill och nach wäert länger gären spillen. Mir wäerten da elo Richtung Museum hei dibberen. Ech weisen iech hei nach e klenge Shortcut. Mir hunn hei nach en Hierschtmodus ufanks Dezember, mee herno am zweeten Deel vum Video wäert der da gesinn, dat mer och scho Schnéi do wäert leien hunn, wëll ech dann iech och d'Goldaangel wäert presentéieren, mee dat ass nach e gutt Stéck bis dohinner. Mir wäerten elo eng hallef Stonn laang eis all eenzel Fësch eng Kéier duerchknaen. Et ass vläicht e bëssen méi langweilege Part, mee et ass einfach fir de Let's Play Projet hei vum Eric ze kompletéieren, hunn ech d'Fëscher, de Fëschpart hei iwwerholl, well en hat do leider Gottes e bëssen eng Kéier da verpennt. Ech mengen et war och Enn Oktober, Uganks November wou e bëssen da verschweesst hat an ëmgedréint. Mécht hee fir iech den Insektepart, wann en net schonn erauskomm ass. Sou, mir ginn a kucken, wat den Eugen elo dozou seet. Ob en iwwerhaapt checkt, ob mer all Fësch hunn oder net. Heen pennt natierlech ëmmer, wéi dat ëmmer sou schéin ass hei. An et kann een natierlech erëm soen, den Eugen wäert och klenge Meme bréngen. Mir gesinn et elo. Mir ginn en iwwerginn hei, ganz historesch gesinn. Hie wäert elo wéi ëmmer ganz neutral iwwert dee Fësch schwätzen. Et sinn e bëssen Äisfisch, en Äisfësch gëtt et bëssen verglach gemaach. An ech kenne mech elo mam Site net sou eraus an onser Géigend hunn ech nach net vill vun deem Fësch héieren. An wéi der jo mierkt, dee gëtt elo am Wanter. Wäert mer herno gesinn, wéini et nach genau gëtt. E gëtt e bësse méi laang. Mee jo, et wäert elo wierklech alles hei am Detail iech eng Kéier presentéiert ginn an dir kënnt och mat ärer, mat ärem Spill et vergläichen, wéi eng Fësch iech nach feelen, wann der eben d'Faunapedie, mengen ech heescht et, opmaacht. Hei gesitt der de Meme mat der Zutat. Hien huet e bëssen de Meme do bruecht, datt en do wollt bal d'Fësch all friessen. Mat Insekten ass hien net sou, mat Fësch ass en awer, denken ech, e bësse méi frou mar gewiescht. Mir kréie lo Merci gesot fir d'Spenden an et geet da lo gläich hei lass. Et wär e Wonner fir eng Stätte vum Wëssen hei. Sou, an ech verroden iech och, mir ginn d'Fësch net kucken, mir ginn déi réischt nächst Kéier kucken, wa mer och d'Meerestier all completéiert hunn. Mir gi lo an d'Faunapedie a mir kucke lo chronologesch hei alles eng Kéier duerch. Dir gesitt dann hei, wéi et alles ausgesäit. Do war elo de Stint, dee gëtt vun Dezember bis Februar, vun de ganzen Dag am Fong. An dir gesitt och d'Logoen alleguer. D'Fësch si gespent a mir hunn et jo elo gesinn, et ass och gesot ginn, d'Sammlung wär komplett. Mir fänken dann un mam éischte Fësch, de Bitterling gëtt et vun November bis Mäerz och de ganzen Dag am Floss ze fannen. Fir 900 Sternis kann der deen iwwregens verkafen, et ass elo kee groussaartege Fësch, géif ech mol behaapten. Komme mer bäi den Döbel, och d'ganzt Joer gëtt et deen, allerdéngs gëtt deen just vun 9 bis 4 Auer dagsiwwer am Floss ze fannen. Fir 200 Sternis ass par rapport zu engem Bitterling net grad extrem eppes wäert. Gi mer bäi d'Karausche, déi gëtt et och d'ganzt Joer, och 24 Stonnen op 24 Stonnen an vum Präis hier gi mer do nach eng Kéier op 160 Sternis erof. Gi mer bäi den Hasel, deen ass d'ganzt Joer ze fanne vun owes, also nomëttes 4 bis 9 Auer, gëtt am Floss an kënnt der fir 240 Sternis verklappen. De Karpfen ass och erëm esou e lästegen, deen der am Teich kënnt fänken. Kritt der 300 Sternis dofir d'ganzt Joer laang permanent, also ass elo net sou schwiereg ze fänken. Säi Kolleg de Koi-Karpfen ass bësse limitéiert, gëtt et vun owes 4 bis moies 9 an präisméisseg lount et sech awer do am Teich, do kritt der 4000 Euro Sternis dofir, net Euro, do si mer scho souwäit. De Goldfësch och d'ganzt Joer kritt der permanent ze fänken, 1300 Sternis ass deen ze kréien. Bësse méi tricky den Teleskopauge vu moies 9 bis owes respektiv nomëttes 4 Auer an 1.300 Sternis ass dee wäert. De Randschu, dat war dem Eric säin Haassfësch, gëtt awer d'ganzt Joer laang vu moies 9 bis nomëttes 4 Auer a präislech 4.500 Sternis ass en dowäert. De Killifisch gëtt et d'ganzt Joer an also gëtt et vun Abrëll bis August. An ass awer de ganzen Dag ze fannen. 300 Sternis ass dee wäert. De Flusskrebs, Abrëll bis September hu mer deen ze fannen, ass ganztägeg ze fannen a mat 200 Sternis ass en net onbedéngt am Dee am Teich den deierste Fësch. Eng Weichschildkröte vun nomëttes 4 bis moies 9 Auer an 3750 Sternis ass dee wäert. Dann d'Schnappschildkröte, déi gëtt et och beim Eric vill ze fanne vum Abrëll bis Oktober. Ass 5000 Sternis wäert an ass vun owes 9 bis an der Nuecht 4 Auer ze fannen. D'Kaulquappe, vu Mäerz bis Juli de ganzen Dag am Teich ze fannen, 100 Sternis ass de klenge Kauzekapp am Spill wäert. Jo, d'Entwéckele vun engem Kauzekapp, de Fräsch, vu Mee bis August gëtt deen ze fannen, also méi ageschränkt an 120 Sternis kann der der de ganzen Dag dee fänken. Eng Flussgrundel, och de ganzen ganzjäreg ze fannen, vun nomëttes 4 bis moies 9 Auer an ass 400 Sternis wäert. Eng Bachschmerle gëtt vu Mäerz bis Mee ze fannen, ass och ganzdeegeg ze fannen an 400 Sternis am Floss derwäert. De Katzenwels hunn ech ëmmer méi sympathesch fonnt, vu Mee bis Oktober, nomëttes 4 bis moies 9 Auer ze fannen. Präislech am Teich fir 800 Sternis ze fänken. Den Schlangenkopf kënnt der fësche vun Juni bis August, vun moies 9 bis 4 Auer nomëttes a 5500 Sternis ass dee Wäert. Mir hunn dann hei Sonnenbarsch ganzt Joer ze fänke vun moies 9 bis nomëttes 4 Auer an 180 Sternis ass dee Wäert. E Flossbarsch ganzt Joer ze kréien. Pardon, vun Oktober bis vun Oktober bis Mäerz ze kréien. En ass ganztägeg an 300 Sternis ass dee wäert. E Barsch, jo, kee Kommentar, d'ganzt Joer, all Auerzäit an 400 Sternis ass dee Trollfësch dowäert. Dann den ass nei agefouert ginn, den Tylapia vu Juni bis Oktober, ganztägeg am Floss an 800 Sternis wäert. E ganz schéine Fësch, deen ech an dësem Spill wierklech un d'Häerz gewonnen hunn. Den Hecht vu September bis Dezember, 1.800 Sternis ass se wäert, am Floss kritt der och d'ganzen Dag, wéi der gesitt, hei ze fänken. De Stint gëtt elo ab vun Dezember bis bis de Februar de ganzen Dag ze fänken. Mir hunn en haut gesinn, et war mäi leschte Fesch, Fësch, dee mir hei gefeelt huet. Den Ayu huet een och nach an der Zäit Ayu-Fisch bëssen konnten nennen, vu Juli bis September de ganzen Dag ze ze fëschen an 900 Sternis ass se wäert. Dann ee bësse méi spezielle Fësch um Plateau ze fannen, dat heescht ganz uewen de Masulachs. Vu Mäerz bis Juni, kënnt awer och vum September bis November erëm zréck an ass eben déi éischte Kéier do e bësse méi restriktiv gewiescht. A mir ginn hei bei de Saibling, genau dat nämmlecht ass um Plateau ze fannen. Fir déi zwee kritt der 1.000 respektiv 3.800. An komme bei d'Goldforelle, déi ass och um Plateau ze fanne vu 4 bis moies 9 dann ze fänken, also vu 4 nomëttes, fir 15.000 Sternis, ee vun den deierste Fësch. Den Huchen, och 15.000 Sternis wäert, vun Dezember bis Mäerz ass deen ze fanne vu 4 bis 9 moies. De Lachs, nëmmen am September ze fannen an der Flussmündung fir 700 Sternis. Gi mer bei de Königslachs, genau dat nämmlecht, September, ganztägeg, 1.800 Sternis gëtt awer fir deen dee Moment. Dann kënnt en neien gänsefüßege Fësch, eng Krabbe, eng Wohlhandkrabbe. Vun nomëttes 4 bis 9 Auer gëtt et déi an 2000 Sternis kritt der fir de Floss vu September bis November. De Guppi, e ganz schéine Fësch am Floss ze fänken, Abrëll bis November, 1300 Sternis wäert, vu moies 9 bis nomëttes 4 Auer. D'Saugbarbe, vu Mee bis September ze fänken. Ass vun moies 9 bis 4 ze fannen an 1500 Sternis wéi gesot am Floss ze fannen. E Skala och e klenge Liblingsfësch vläit fir déi meescht, vu Mee bis Oktober vun nomëttes 4 bis 9 Auer am Floss fir 3000 Sternis ass deen ze fëschen. E krut Konkurrenz de Skala, de Kampffisch ass eraus komm vu Mee bis Oktober vun moies 9 bis 4 Auer nomëttes 2500 Sternis gëtt et fir deen Kampfhësch dee bësse friddlech awer ausgesäit. E Neonsalmer, Abrëll bis November gëtt et deen vun moies 9 bis 4 Auer, 500 Sternis am Floss ze fänken. Vun Mee bis Oktober gëtt dann de Regenbogenfisch ze fanne vun moies 9 bis nomëttes 4 Auer, 800 Sternis ass deen am Floss wäert, och mengen ech een neie Fësch. Piranha, vum Juni bis September musst der oppassen dat der net är Hand verléiert wann der fëscht an gëtt et Zweemol am Dag fir 2500 Sternis vun moies 9 bis 4 an da vun 9 owes bis 4 Auer moies, e bëssen trollméisseg opgebaut. Vu Juni bis September den Arowana ze fanne vun nomëttes 4 bis moies 9 an 10.000 Sternis ass dee schéine roude Fësch wäert. A mer gesinn nach am Floss hei beim Lachssalmer och eng Kéier 15.000 Sternis erëm wäert vu Juni bis September. Vu 4 Auer moies bis 9 Auer owes ass deen am Floss ze fannen. E Knochenhascht, dann erëm ëmgedréint, vu fir 6.000 Sternis vu Juni bis September ze fannen an nomëttes 4 bis 9 moies. Den Arapaima ass genau identesch, just e kritt do 10.000 Sternis dofir an och am Juni bis September ze fannen. Och ee vu menge Liblingsfëscher an ee ganz, ganz groussen. Och am Floss hei de Flësselhascht, vu Juni bis September 4.000 Sternis wäert an Owes vun 9 bis moies 4 Auer an der Nuecht kann der dee fänken. De Stör, vu September bis Mäerz de ganzen Dag ze fänken an 10.000 Sternis an der Flussmündung ass momentan och ee wou der mat vill kënnt Suen domat maachen. E klenge Seeengel ass ganz schéin am am Museum gemeet, vun Dezember bis Mäerz ze fänken de ganzen Dag an gëtt iech awer fir déi dat et eng kleng Portioun just ass 1.000 Sternis direkt. Gi mer bei d'Seepferdchen. Schon éiweg mat dobäi. Vun Abrëll bis November kënnt der dat fëschen, de ganzen Dag, an do kritt der 1.100 Sternis präislech fir déi dohinner. Den Findet Nemo, den Anemonefisch, vun Abrëll bis September, de ganzen Dag, kascht awer leider just 650 Sternis, mee ass awer e groussen Hype fir an d'Kummer ze stellen. De Paletten-Dokterfisch, vun Abrëll bis September, de ganzen Dag ze fannen. Kascht 1000 Sternis an jo, Findet Nemo lässt grüßen, soen ech just. De Falterfisch, vun Abrëll bis September, ganzen Dag ze fannen fir 1000 Sternis. Den Napoleonfisch kritt der vu Juli bis August, dat ass e Summerfësch, vu moies 4 Auer respektiv an der Nuecht bis owes 9 an 10.000 Sternis soen ech net nee fir dee Fësch ze fänken. E Rotfeierfisch, vun Abrëll bis November, de ganzen Dag ze fannen. Fir 500 Sternis ass en ze kréien, respektiv ze verkafen, dee gudde Fësch. Kugelfësch ass nei, respektiv mam Igelfësch ass en net, däerf een net verwiesselen. Vun November bis Februar, vun owes 9 bis moies 4 an der Nuecht, 5000 Sternis an seng bëlleg Versioun, den Igelfësch. Vu Juli bis September gëtt et ze fänken, de ganzen Dag vun 250 Sternis kann der deen dee Moment iech verklappen. Eng Sardell gëtt et am Mier fir d'ganzt Joer an der kritt vun moies 4 bis owes 9 fir 200 Sternis wann der e verkaaft. Hei muss ech net vill soen, gëtt d'ganzt Joer, gëtt de ganzen Dag eng Makrele, kascht ëmmer nach 150 Sternis just. Den Schnabelbarsch huet säin Numm bësse geännert, vu Mäerz bis November gëtt et deen de ganzen Dag fir 5000 Sternis. War Zebrabuntbarsch soss mengen ech. ech. Den Seebarsch, jo wat soll ech do vill soen, ganzt Joer, ganzen Dag 400 Sternis, nervt en dech. 3000 Sternis dann de Kaiserschnapper, dee gëtt awer Gott sei Dank och ganzt Joer, de ganzen Dag ze fëschen an ass awer ee Fësch deen een gären erauszitt. Komme mer da bäi den Update, D'Kliche gëtt vun Oktober bis Abrëll de ganzen Dag ze fänken am am grousse Mier fir 300 Sternis an soss war se ëmmer nämmlecht grouss. Se kënnt elo, d'Flunder huet u Gréisst gewonn an de leschte Joer an Animal Crossing, d'ganzt Joer de ganzen Dag ze fänke fir 800 Sternis. Soss waren se eben nämmlecht grouss mengen ech an de Spiller hunn se elo effektiv geännert. De Splatoon alias Kalmar, de Squid op Englesch, vun Dezember bis August ze fänken, de ganzen Dag fir 500 Sternis ass en ze fannen. Eng Muräne ass eréischt um Nintendo DS bäikomm, gëtt vum August bis Oktober de ganzen Dag ze fänke fir fir 2000 Sternis. D'Nasenmuräne ass déi kleng Versioun dovunner, gëtt vu Juni bis Oktober ze fänken ze fësche fir 600 Sternis. Da kommen bäi déi Fësch déi ech am meeschte gehaasst hunn, heescht beim Steak muss der do se fänken, den Thunfisch vun November bis Abrëll de ganzen Dag awer ze fanne fir 7000 Sternis ass dee wäert. Dann de Kolleg Marlien, ee vun den schéinste Fëscher mengen ech am Spill, vun November bis Abrëll respektiv vum Juli bis September ass en ze fannen, de ganzen Dag um Steek fir 10.000 Sternis kann der dee verkafen an ass mengen ech ee vun de Favorite Fëscher vum Spill. D'Stachelmakreel huet mer och vill Misär bruecht, vun Mee bis Oktober ass déi de ganzen Dag um Steek ze fannen an och d'Goldmakrele de ganzen ass vum Mee bis Oktober ze fannen de ganzen Dag um Steek. Fir 6000 Sternis huet ëmmer 4500 Sternis. Dat si wierklech um Steek, dat hu se nei gemaat mam Köder. Komme mer da bäi d'Haie respektiv Mondfisch, wëlle mer en Hai sinn, gëtt et vu Juli bis September vu moies 4 bis owes 9 a kascht 4000 Sternis. De Roche vun August bis November vu moies 4 bis owes 9 Auer fir 3000 Sternis ass och zimlech schéin fir erauszefëschen an ech hat mech gefreet wéi dee rauskomm war. Den Seegehai Vu Juni bis September, nomëttes 4 bis moies 9 Auer fir 12.000 Sternis kann een dee kréien, verkafen. Den Hammerhai vu Juni bis September och owes 4 bis 9 Auer moies 8.000 Sternis, dat sinn d'Hai-Generatioun. An da kënnt den Hai och Juni bis September vu nomëttes 4 bis moies 9 Auer 15.000 Sternis. A lo kënnt de Walhai dann, wou mer ëmmer 4 Mann eraushänken, vu Juli bis September, Juni bis September, de ganzen Dag ze fësche fir 13.000 Sternis. Verklappbar. D'Schiffshalterung mar net sou gär, wann een am Juni bis September erauskënnt, ass och de ganzen Dag ze fannen an 1.500 Sternis gëtt fir déi just, also do gi mer scho bal 10 Prozent, ass just een Zéngtel vun engem Hai. Den Anglerfisch gëtt vun November bis Mäerz ze fänken, vun nomëttes 4 Auer u bis 7, bis 9 Auer moies fir 2000 Sternis. Ass ee Fësch wou kann och bëssen erféieren, wéi der gesitt ech brauch elo bësse méi laang. E Riemenfisch ass vun Dezember bis Mee ze fannen, ganzdeegeg ze fannen am Mier fir 9000 Sternis. Elo kënnt e Fësch den eng Première gefeiert huet, och an dësem Deel, de Glaskopffisch. D'ganzt Joer ze fannen, mee awer ganz seele vun owes 9 bis moies 4 a 15.000 Sternis ass dee klenge Fësch dowäert. Also ech hunn en net oft gefaang an ech hat e wierklech een, zwee Mol bis elo just. An jo, elo komme mer de Fësch vun de Fëscher, de Quastenflosser. Gëtt et am Mier, wann et just reent, d'ganzt Joer ze fänken, den ganzen Dag ze fänken, fir 15.000 Sternis kënnt ee fannen. Also ech hu mech elo ëmmer op d'Nordhalbkugel Kugel baséiert. Wann dir elo d'Südhalbkugel, är, soen ech scho Kügel, wann dir är Südhalbkugel aktivéiert hutt, dann ginn ech iech och de Link an d'Videosbeschreiwung. Mir kucken eng Kéier vun hannen no vir all d'Fëscher. Ech hunn dat elo hei ganz séier gemeet, wëll ech awer denken, et ass eng Kéier derwäert iech se hei um Youtube Channel ze presentéieren. Et ass, wann ee regelméisseg fëscht, net esou schwéier, géif ech mol behaapten. An et muss een awer zouginn, eng Partie Fësch sinn nei bäikomm dësen Deel, déi ganz schéi flott sinn, woubäi ech och mat enger Wohlhandkrabbe e bësse meng Schwieregkeeten hunn, dat déi an engem Deel bäikomm ass. Oder och d'Schildkröten, wou ee sech ëmmer freet, och e Flusskrebs, sinn dat Fëscher oder net? Kann ee laang diskutéieren. Mee och eng Goldmakreel huet sech geännert, d'Stachelmakreel ass nei dobäikomm. An och fir de Steek eng Kéier ze erwähnen, et ass wierklech Gutt gemeet dat ee sou Köder ka maachen an ech roen iech och un, dir hutt elo d'Fëscher all eng Kéier opgelëscht krut, also presentéiert krut hei. Wann iech e Fësch op enger gewëssener Plaz feelt, schafft iech zwee, dräi Deeg vir, andeems der carrément ufänkt Köderen iech ze erbauen, ze bastelen, soen ech emol einfach, fir dat der et méi einfach hutt, déi 80 Fëscher ze fänken. Et ass méiglech gewiescht also vu Release vu Mäerz bis Dezember alles ze hunn. Et war awer och ustrengend. Dir gesitt elo eng Kéier déi eng Säit an déi aner Säit. Kënnt der elo mat ärer Switch vergläichen, wat iech géif feelen. An dann gétt elo eng Kéier e klenge Cut gemaach a mir kucken dann eis un, wéi déi Goldangel ausgesäit. Wann der iwwregens Froen hutt zu de Fësch, der kënnt och an de Kommentarer schreiwen, respektiv um TL Discord. Mee ech menge mat deem Link deen ech iech verlinken ass de Video scho bal iwwerflësseg, mee et gehéiert einfach zu eisem Youtube Projet dobäi dat mer dee Part hei maachen an ech maachen en einfach aus meme méisseg, wëll Fischdal an esou wësst der jo Bescheed, mat Fëschen ass meng ass mäi ass mäi Liewen Animal Crossing gezunn ëmmer gewiescht, schonn als Kand ëmmer gär an engem Spill gefëscht an jo. muss ech da leider sinn, oder verstinn der leider, muss ech et da sinn, deen hei den Part presentéiert. Sou, mer maachen a kleng Zäitrees elo am Video hei. Ech hat vum 6 Dezember un net méi gespillt a mir kucken da lo un, wéi et am Dezember hei ausgesäit. Jo, mir si schonn den 11 Dezember, mir ginn an d'Post siche vun der, vum Weit-Weg-Museum. Häerzlech Gléckwonsch, du hues all Fësch an der Faunapedia-App registréiert. An déi Errungenschaft ze feieren, kréien ech eng Anleitung fir eng Goldaangel. Also ass och d'Fro déi ech mer grad stellen, et steet net do, et misst een alles am Museum gestëft hunn. Ech huelen un, et muss ee just eng Kéier alles gefëscht hunn an da kritt een hei eng Goldaangelkaart fir dann d'Goldaangel sech ze craften, déi mer natierlech och elo wäerte maachen nach an dësem Part. Mir kucken eis u wat mer brauchen. Mir brauchen ee Golderz an eng Aangel. Se hält effektiv mengen ech 30 mol méi laang wéi eng normal Aangel, wann ech et richteg am Kapp hunn, nach richteg informéiert sinn. Mä jo, d'Fro déi een sech ëmmer stellt, gëtt een all Kéiers e Golderz dofir aus oder net? Dat musst dir iech iwwerloossen. Ech hunn se, wäert se elo hei eng Kéier e bësse benotzen an duerno wäert se dann awer effektiv éischter als. wéi soll ech soen, als Prestige a menger schéiner Insel iech zu wäert ze stoen. Mir kucken an hei, mir sinn anscheinend net clever genuch fir hei de Golderz ze fannen. Muss och zouginn, vill hunn ech der net, just 8 Stéck Moment op Stock. Läit awer och dorunner dat ech momentan ëmmer um Freake sinn fir meng Horoskop-Serie do ze finishen. An dir hutt och gesinn, mäi Mippchen ass do och um Beweegen. A mir ginn da lo e bëssen einen Tour duerch d'Fischtal am Schnéi-Modus. Mir lafen natierlech nach mat engem Taucheranzug hei ronderëm. Wa mer ganz kreativ sinn, nee, ech maachen de Geck, mir ginn ëmmer des Öfteren Dailies eng Kéier, wéi soll ech soen, tauchen, fir divers Meeresfrüchte ze fannen an och ëmmer dem Otter, dem Johannes, seng Kamuschel ze ginn. Ech muss, ech sinn nach ëmmer schockéiert, dat ech deemools Enn Oktober dem Johannes déi Kamuschel net ginn hunn. Mee jo, dir kënnt och eng Kéier diskutéieren, respektiv äre Fazit ginn zu de Fësch. Ech denken, si erëm ganz schéin do dobäi. Eng Partie neier, och dee Ranchu gouf et mengen ech virdrunner net, respektiv ass mir net an Erënnerung bliwwen. An divers Fësch kritt een direkt, mee anerer ass et wierklech eng Schwieregkeet se ze kréien. Mir probéiere elo ze fuddelen, andeems mir eng Wackelangel och hei eis kafen an eng normal Angel. Respektiv, ech mengen, et misst eng Profi-Angel sinn, dat do, Fischangel ass et, pardon. Fir eng Kéier e bëssen Verglach ze maachen, mee ech mengen, et ass net wéi an anere Spiller vun Animal Crossing Rei, dat d'Route, also dat den Köder méi wäit eraus geet wéi an deene Spiller virdrunner. Hei gesitt der och, et ass nach ëmmer net opgeraumt vum Erntedankfest, also et spillt am Animal Crossing just niewelaanscht. Ass leider esou, mee et spillt een et trotzdem an dir gesitt et jo, et ass machbar fir all Fësch ze kréien an deem Spill hei. Klengen Trollmomenter gesitt der elo hei. Mir kënnen d'Goldangel net maachen, well mir brauche wierklech eng Angel, déi mer selwer musse craften. Sou, na toll musse mer déi och nach maachen, mee schwéier ass se net, well mer jo d'Wackelangel quasi hunn, quasi preparéiert hunn. Gi mer eis nach en Eisenerz hei ergauneren. Ech mengen, dat ass och eppes, wat een hikritt. D'Schnéiflacken, dat wäert den Eric mat iech do e bëssen duerchgoen. Dat ass elo net mäin Deel, deen ech maachen. Mee dir héiert mech jo och heiansdo am, am Let's Play Part, respektiv an engem Livestream si mer da rëm ze fannen. Als zweeten, ja, hey Kumpel. Da schwätze mer mat dir och. Jo, Rihorn wëll net méi soen. Hie mierkt dat net, dat hien e Rihorn ass. Bësse Meme muss och agebaut sinn. Pokémon, also hie soll Rihorn bleiwen, dat ass den Thorsten. Jo, da gi mer hei elo dann nach eisen Eisenerz sichen, well mer ze faul sinn, fir erëm eropzelaatschen, soen ech mol einfach. An jo, d'Fëscher innerhalb vun enger hallwer Stonn huet der se all gesinn. Et wär natierlech méi hefteg gewiescht, wa mer alles um Youtube Channel dovun haten, mee ech denke mat sou engem Ofschlosspart kann een eng Kéier d'Fëscher alleguer iech ebe weisen an eben och lo eng Kéier d'Angel, d'Goldaangel presentéieren an ech huelen awer un, datt an een, zwee Méint den Eric och seng Fësch misst all hunn oder ech mengen wann e Pech huet muss e wierklech nach bis den Oktober respektiv Ufank Summer erëm waarde bis en säi leschte Fësch do ka fänken. Mir craften dann hei a schaffen eis eng normal Aangel an aus enger Aangel mat bësse Gold drop klappen gëtt dann eng Goldaangel. Sou einfach ass dat an deem Spill. Et kann een se mëttlerweil futti man an eng nei kréien, soss war d'Aangel ni futti gaangen. Mee dat hu se um New Horizons eben elo bäigebaut, dat dat en neie Feature eben ass, dat Saache kënne futti goen. Huet seng Virdeeler an Nodeeler, kann och bëssen nervlech sinn. Mee ech soen iech éierlech, ganz, also dat dat de Gold-Item iech futti geet, dat muss awer eng batter wéi doen. Mir schalten eppes fräi, et ass effektiv déi éischt Kéier wou mer elo dann eng e Goldwäertzeug gecraft hunn, hei den 11 Dezember. Wosst net dat dat och Meilesteng gëtt, wann der dat och net wousst, dir wësst et elo och dann. Kritt och net wéineg dofir, mee jo dann ass dat och eng Challenge fir alles eng Kéier eenzel gecraft ze hunn, well effektiv ech mengen d'Gold Géisskan déi hat ech just den Do It Yourself Code an och eng golde Schleuder hunn ech momentan net agesi gehat wisou ech déi soll mer bastelen. Golderz ass awer fir mech eng méi rar Ressource an dofir sinn ech awer spuersam. Mee fir den hei Part kann ech eng Kéier esou ee Golderz rausknëppe fir iech elo ze weisen, d'Gréissteverhältnisser. Ech mengen et misst awer dat nämmlecht sinn. Hei ass eben eng Quietscheentchen Aangel, dat ass meng Lieblingsaangel, well et ëmmer witzeg ausgesäit wéi Fësch un engem un enger Into drop knabberen. Ech ka mech awer drun erënneren, aner Animal Crossing Deeler an der Vergaangenheet hunn dat doten ebe gerappt gehat, dat ee méi eng grouss Reichweite hat, wat eben d'Zil vum Köder ugeet. Mir fänken an zwee, dräi Fësch an dann mat der Goldaangel elo natierlech. Dee Luxus huele mer eis haut. Gesitt der se hei a voller Pracht. Mir fänken och fir nach ëmmer dee nämmlechte Ranz wéi virdrunner mat enger Makrele. An da war et dat scho vun dësem Part aus gekuckt. Dir kënnt, wann der Froen hutt, mer privat Noriichte schreiwen, respektiv um Discord oder och an de Kommentarer hei um Youtube-Channel. Vergiesst net fir all Fësch 3 mol nach ze fänken, dat der eben, also dir musst am Fong all Fësch 4 mol fänken, fir dat der déi kleng Modellercher kënnt maachen. Dir, ech soen awer éierlech, ech muss se all hunn, ech weess et net. Et ass bëssen onméiglech an deem Spill hei gi fir alles 100 Prozent vun Items ze hunn. Et ass net wéi an engem, ech hat et deemools um Nintendo DS hikrut, mee do waren et awer och just 1000, 2000 Items mengen ech. Par rapport zu elo wou mat Updates permanent neier kommen. Mee jo, mir fänken elo nach hei een, zwee Fëscher an dann ass et finito. Wéi sech d'Fisch hei entwéckelt, kënnt zu engem spéidere Moment nach e bësse raus. Et ass eben en dauerhaften, dauerhafte Chantier. Passt e bëssen a sou Made in Luxembourg, let's make it happen méisseg hei eran. D'Land ass am ganze Chantier, wisou soll dann eng Insel hei an enger, an 3 Minutte fäerdeg sinn? Also. Mussen eis jo bëssen upassen denken ech. Mee ech sinn alt een deen Animal Crossing an Daily spillt. Ech sinn och keen deen dat an 3 Méint spillt an dann d'Spill trëlle léisst. De Bitterling war et da lo. Ech soen iech Merci fir d'Kucken. Ech hoffen de Video huet iech gefall, och d'Aart a Weis wéi ech dat presentéiert hunn. Mir ginn. ginn eis awer elo nach op eng speziell Plaz sëtzen fir Animal Crossing New Horizons, déi déi Plaz déi wat Fëschen ugeet mech geprägt huet, dat war den Houeresteeg, fir do all déi Fësch ze kréien, well do si ech mengen do sinn 1.000 wann net souguer 2.000 Kuederen drop gaangen, fir do déi Stachelmakreele an Goldmakreele a wat weess ech alles ze fänken an och de Marlin huet e bësse gebraucht. Mee jo, ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Mir maache lo nach fancy ee Selfie vun eis. Mir si lo en Expert vu Fischdal, dee fësche kann, deen alles eng Kéier gesinn huet. An no eisem Selfie-Making hei sëtze mer eis einfach mat der Aangel dohin a mir genéissen einfach an der Aarschkeelt, ouni Rack, ouni eng Mantel hei unzehunn, genéisse mer dann de Sound vu mir. Merci fir d'Kucke, bis eng aner Kéier da erëm, ären Bendy Kay. Bis dann, ciao ciao.